Awe sigur sigur ta un dia historico pa hopi motibo, pero en liñanan grandi ta prome biaha cu Hulanda como colonisador, como pais cu a facilita sclavitud, a legitima sclavitud, a haci ganashi for di sclavitud, ta bisa sorry. Masha simpel, nan ta bisa sorry, nan ta reconoce, na Hulandes erkennen, y nan ta ja, nan ta pidi pardon, nan ta pidi pardon. Anto esey basicamente ke men cu tur e Rubianonan cu tabata biba den sclavitud, y no ta un of dos hende, tabata hopi hende na Aruba, na dado momento shen, cinco shen hende na Aruba, awo nan a haya nan libertad bek. Anto ta e reconocimiento pa esnan, pa e Arubianonan cu no a biba den libertad, Pero tambe e Arubianonan cu ta descendiente di catibo, nan famia, nan historia tambe ta un producto di sclavitud. Anto nos tin Aruba, dispensa, nos tin Arubianonan cu ta descendiente di catibo na Aruba, pero Minister President tambe a enfatisa cu tambe tin descendientenan di catibo cu no tabata catibo na Aruba, pero otro caminda, na Corsou, na Haiti, na Jamaica, na Surinam. Anto nan tur a worde reconoci como nazaat, manera nos ta bisa na Holandes, di e famianan cu tabata biba den sclavitud. Nos idioma Papiamento, e colonizadornan, e Hulanda, semper a wak sclavitud como algo africano, nan a wak Papiamento como un catibo, como un idioma di catibo, como algo africano, anto nunca nan a reconoce e balor di nos idioma Papiamento. Y Papiamento ta mes manera cu tur otro idioma, e ta un idioma completamente cla, e ta un volwaardige taal na Hulandes. Anto eigenlijk mi ta contento cu tambe Minister President a menciona cu hopi biaha cu nos no ta reconoce nos tradishonnan afrikano pasobra nan ta afrikano. Esei ta un tipo di rasismo. I den e presentashon, e charla di Minister President Rutte i tambe di e Staatssecretaris Van der Burg, nan tambe a rekonosé ku sklabitut tabata algu malo, pero diskriminashon, rasismo ta biba te te di e dianan di awe. Anto ta bon pa nos realisá esei. Un di e problemanan ta ku eigenlijk rond di e tópiko di sklabitut a reina, ta reina un forma di schaamte, bergwensa. Anto esei, e staatssecretaris Hulandes Van der Burg a splika esei, momento ku e katibonan na Aruba a haya libertat, nan a kuminsá lubidá. Arubianonan ta wak pa e futuro, no den pasado. Pero na mes momento nos ta lubidá algo, nos ta lubidá tur esnan ku sí a biba den sklabitut. Anto ta bon pa wak padilanti, pero semper bo mester realisá kiko ta tras di bo. Anto eigenlijk e aspekto di di bergwenso, di bergwensa, segun ami ta e motibo dikon eigenlijk semper nos a neglishá e tópiko. Anto ta ta bon pa wak bèk pa ku huntamente nos por wak mihó den futuro.